Wagwan the original star girl Tini yeah? You're watching KFTV. They do music premiere, video premiere, movie premieres, everything. Stay tuned, stay blessed. Big up to you, KFTV. Original Wagwan. N niŋdi a marhabi kanna Tamale Yɛla Yɛla program zuɣu. Station ŋɔ nyɛla KFTV. Ka n ni pun yɛra saha shɛli kam maa, Tamale Yɛla Yɛla nyɛla program shɛli din yihi zali ni di nyɛ yee zaŋ ti ban ka yee. Program ŋɔ zuɣu ti lahi boondila baansi, kpɛrikpɛritiba nti pahi asanzanima ka bɛ kanna ka ti mini ba pɔhi ti yoori taba ka ti tɔri deeri biɛhigu yɛltɔɣa n-lihiri biɛhigu maa din tu ni di chani shɛm. Zuŋɔ ti mi bi niŋ zinchili, yɛltɔɣa beni pam ka ti yɛn yɛli. A yi doli ba lihiri saha shɛli kam, a ni tooi teei ni Alaamishi dali la ti ni daa yɛn yiɣisi ti daa suhi Naawuni ka yɛl o ni ti bɔri ni o chɛmi ka ti lahi paai zuŋɔ dali n-kana ti ʒini zaŋ a program gahindili ŋɔ a zaŋ ti a. Ti mi niŋ saha dama ti mini Naawuni daalikauli maa nyɛla din pali ka o chɛ ka ti paai zuŋɔ dabisili ŋɔ lahi kana ti zaŋ program maa zaŋ ti a. Tuuli ni bɔri ni a kpahim zuɣu ka ti zaŋ paɣaba din gahim chaŋ ti ti na ti tamlana ka chaŋ ti suhi ti ti barinima. Barinim pam be ashibiti ni ban ka alaafee ka chaŋ tibbu tiŋkpansi Naawuni tim ba alaafee. Ni ti ban ye nɛma pa ti dɔriti zuɣu ŋɔ, Naawuni tim ti gba alaafee. Zuŋɔ ka n na pun yɛla maa, yɛla maa yaɣiya, ti malila interview. Bɔi, pɔi ka interview maa mi niŋ, ti malila alizama biɛla ni ti di zaŋ chaŋ biɛhigu polo n-nya ti ni yɛn niŋ shɛm ka biɛhigu maa lɛbigi. Di zuɣu ku gbuba di chaŋ shɛli. Wagwan the original star girl Tini here. You're watching KFTV. They do music premiere, video premiere, movie premieres, everything. Stay tuned, stay blessed. Big up to you, KFTV. Original Wagwan. M pun bi tam ka yɛla yi zuŋɔ program maa ti yɛn pulila buyi. Din bala maa ti yɛn zaŋli lihi ti ʒilɛli zuɣu dini ka ti boli social issues. Second one maa mi di yɛn nyɛla interview din gba nyɛ entertainment din ni maa ka ti bɔri ni shihi shihi. Amaa tuuli maa m bɔri ni ti niŋ binshɛɣu n ni bɔri ni chaŋ ti lihi binshɛɣu maa ka politics ka ti yɛn niŋ. Amaa di simsi ni ti che ka salo ban lihiri ti bee asanzanim ban be biɛhigu ni tabiri sɔŋ na bi baŋ ni ti mali yɛlimuɣisira pam ka di tu ni bi tabi sɔŋ. Di zuɣu tuuli ti yɛn chaŋ ti lihi binshɛɣu maa m-bɔŋɔ. Bia, a gba ni lihi vidiyo maa, a nya yɛtɔɣ shɛli ni di yɛri maa. Ka tiŋ shee m-bala, Tamale tiŋ puuni m-bala. N tɛha pali shɛli din kuli nyɛ pali karili n-kpɛrina Tamale maa, nyin dee yi Ankara kanna, Lamashɛɣu first roundabout shɛli a ni ku yɛn paai maa, nimaani ka a nya ka bɔɣa gbingbi shɛm maa. N tɛha biɛɣu yi neei ka a zani roundabout maa gbuni, nambɔɣu nyɛla din yɛn gbaag a. Amaa ti ni daa niŋ piibupiibu, N tɛha gomnanti kam daa yɛri ti mi o yi di o yɛn mali pala shɛm ni o yɛn lihi salo biɛhigu biɛhisuŋ shɛm amaa zuŋɔ nyam palli maa a yi zani ka loori yɛn gariti malila nambɔɣu to loori bihi ŋɔ n so gba maa gba di nyɛ loori bihi maa ni gilindi bɔɣa maa shɛm amaa loori kari yi kani maa di malila nambɔɣu ka ti mali party executives ka bi bɛ Tamale tiŋ puuni n tiɛha executives maa zaa bɛla yiŋɔ ti mali regional chairman regional executives maa zaa ka mali MP nima ka naan chɛ ban gba yi ku gbihi neei biɛɣu n chaŋ party office ka bi yɛli chɛmiya ti nyo ka bi chaŋ ti nyo amaa ka bɔɣa ti gbi n doya ŋɔ ka yi ka yi ko n zaŋ bɔɣa ŋɔ yɛltɔɣa n chaŋ ti paai so ni yɛri ŋɔ maa a ti niŋ yɛli ni yɛlimi tiri party shɛli ka lala Paati kara dibayi ŋɔ maa zaa di nyɛla paati shɛŋa din mini pun be nam ni ka lala bɔɣa ŋɔ maa doya. Both NPP NDC. Buɣa maa ku dola nimaani ka NDC ʒini nam na hali nti yiɣisi. Ka NPP kana nti ʒini yuma anahi ka chaŋ ka kana paai buɣa maa. Wula ka ti yɛn niŋ ka buɣa ŋɔ maa yɛltɔɣa ka di paai kpamba maa ka bɛ kana ti mali li? Ni yɛri ŋɔ, n di yuya ni n yɛligu ŋɔ ka di tooi tum tuma n-taɣi biɛhigu. N yina ti lihi ka lala polo ŋɔ maa ka di niŋ ka di kɔŋko n-nyɛ li. A lahi ŋmaligi roundabout maa n-zaŋ a tiɣi chani magazine. To magazine maa saɣimbu maa din gari ŋɔ maa gba a nya o. N ni bi zaɣisi ka n ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ ka di tooi taɣi biɛhigu. Amaa bɛ ko n-gbubi mi ni bɛ bi wum bee bɛ bi nya. Amaa di sarati niŋbu dali biɛɣu bee n-neegi. Sarati maa yi ku niŋ zuŋɔ, a ni nyami ka bɛ yina ni bɛ maandila palli maa. A baŋ ya, ka daa yi niŋ ku ʒimi ni shee ti ti kpira bee ti ti yɛn kpi, ka yi yina ni yi bɔri ti mi. Ka di tu ni di nyɛ shɛm m-bala. Di zuɣu suhirila paati kara dibayi ŋɔ maa zaa. Hal a yi nyɛ paati bilifu ka baŋ ni a ni tooi niŋ binshɛɣu ti ni bɔri ni di niŋ ŋɔ maa, nyɛvuya ka a yɛn faai bahi. Di pa shɛli maa ŋun yɛri ŋɔ n-ka loori. Amaa nyin ŋun doli palli maa loori ka a duhiri maa. Sarati yi niŋ zuŋɔ ya ka a yɛn kpalim. Ni yɛri ŋɔ maa n-ka loori. Yinim kpamba maa yinim mali loorinima. Ninsal mi mi sarati dabisili bee ninsal mi sarati biɛɣu, a ni tooi lihiri ni tinim be palli maa zuɣu saha shɛlikam, a bi doli li. Di bi yaɣisiri nyin dolibu dali maa ka dindali ka sarati yɛn niŋ. Di zuɣu kpaŋ ya yi maŋa. Chɛliya ka palli maa mali viɛla ka di taɣi ti ka gu ti ka chɛ saratinima. Ti tuuli yɛltɔɣa m-bala ka ti zaŋ sɔŋ a. Ti ni labina ni sakɛn yɛltɔɣa din yɛn chɛ ka a nya biɛhigu maa ni chani shɛm, ni din tu ni salo maa yina ti lihi bee kpamba maa yina ti lihi ka biɛhigu maa lɛbigi shɛm. A Roundabout shɛli ti ni kuli yɛri biɛɣu kam ni malibu bee bɛ ni kuli be roundabout shɛli kam di puuni maa ni saha shɛli kam maa a ni tooi nya di di bi niŋ ka di viɛla saha shɛli kam din ni ka loori karili maa kana ti kpe n-zaya maa o kpe n-zani maa mi ni tooi tahi barina titali zaŋ ti soli maa ni so a yi lihi ka nya loori kanna Timsimi ni kpamba bee gomnanti lihi palli maa zuɣu ka di mali because din doya do shɛli maa di ʒimi di ŋmani di ʒimi di ŋmani bi bɔri ni di ti niŋ accident karili bee di ti niŋ gamo karili ka bi naan yina ti malli so di tu ni kpamba maa lihi di zuɣu ka zo Naawuni bee ka ka lihi ninsalinima maa ka kana ti niŋ palli maa n zaŋ ti roundabout din doya maa dimbɔŋɔnim zaa zuɣu ka ti niŋdi piibu piibu bee ka ti niŋdi vootin maa to din lee niŋ ka yi shiri lihiri garita ka lihiri palli maa ka di doya ka bɛ bɛni tooni ni ni di ti tahi gamo na ti naan niŋli din ŋuna mi gba mi ni Naawuni ni ti bɔhiya n zaŋ ti ninsalinim ban vootiriya ka yi diri maa zuɣu because yɛli ni yi yi sokam zaa zuɣu ka ti niŋda amaa yi dim maa n-ku galisi din ni so ti ni ku yɛn yɛli palli maa zuɣu shɛm n-ku bala palli maa di tu ni yi lihi ka yina nti sɔŋ ka palli maa mali di pala din ti tahi tim ninsalinima ni bi bɔri bee ti ni bi bɔri shɛli na n-zaŋ ti ti. Ni yɛliya maa Di pa shɛli lihimi ʒɛmli, amaa di tamya ni ti daa chaŋmi ti zani m-pe lain ka wuntaŋ ŋme ti ka ti piiya ka yi chaŋ ti du ankara maa. Di zuɣu m mi ni hali yi bi yɛli ya, yimaŋmaŋ mi ni biɛɣuni chiyaama Naawuni sa yɛn bɔhila sokam o ni daa ti o yaa bɔ ka o daa zaŋ li niŋ, dama Naawuni bi yɛli ni so di so amaana. Dinnim maa mi zuɣu ka ti daa piiya maa. Ka bini pɔŋɔ bɔ ka yi niŋ ti ti? A yi chaŋ roundabout maa, NDC chairman ku bela nimaani. NDC office ku bela buɣa maa gbuni ka wɔbigi chairman gariti ni kuni o yiŋa. Ka bɔ lee chɛ ka yi ku mali palli ŋɔ? Ti ni yɛli ya mi ka mi ni ti ni yɛli maa di paaya, yi bi niŋ yi bi niŋmi. Amaa di lee tamya ni biɛɣuni chiyaman Naawuni sa yɛn bɔhi ya mi ti ni daa piiya ni yi tum tuun shɛli maa yi daa tumda. Kamani ti ni kuli gbubi shɛli yɛli ŋɔ, kamani ti ni kuli gbubi shɛli n yɛri ŋɔ, din tooi niŋ ka di nyɛla yi gba yɛlimi ka gomnanti na bi approve yi ni yɛli yɛltɔɣa shɛŋa maa bee ka gomnanti na bi tin ya soli ni yi kana ti lihi ka di niŋ. Amaa ni lee bɔri ni n zaŋ yɛtɔɣ shɛli bahindi ka a ni zaŋ marafa ŋme n-ku so bee a ni zaŋ karante n-chaŋ ku so n-nyɛ ninvuɣ so a ni ku. Pal shɛli din gbi bɔɣa duhi ŋɔ maa, di malibu yi ʒe talahi a zuɣu, ka a mi ni nyini n-tu ni a yihi a yee ka di niŋ ka a bi niŋ li. Sokam yi kpi palli maa zuɣu, biɛɣuni chi amaa m baŋ a ni yɛli Naawuni shɛm. Di zuɣu ti MP nima, ti DC nima, ti daasamli mana, ŋun kam niŋ talahi biɛhigu ni ni o lihi ka palli maa mali. Yinim ka ti yɛri maa. Palli maa yi bi mali ka di nyɛvili, yi sa m-baŋ yi yɛn yɛli Naawuni shɛm. M bɔrimi ni ti chaŋ ka a ti nya vidiyo din pahiri ayi ka ti naan labina ti yɛli di gba yɛtɔɣa. Ti a kana ti lihi Manguli mɔɣili ni ka ti kana ti kpe ŋɔ di mi bi sɔɣi sokam kamani kom maa a yi lihi di zaa di kuli du shɛm zaa m-bɔŋɔ ka a lihi all around a ni nya ka loorinima maa ninsalinima ka bɛ kana ti toora a ni lihi ko shɛli din doya ŋɔ tinkpansi kamani pia n-nyuri kom ŋɔ din ka ti kpalim mali toora din ka ti mali niŋdi ti binshɛɣu kam. Ka a lihi li ka di mali nambɔɣu pam domi ti toondaannim maa a mi bɛ puuni bi biɛla ti zuɣu bee domi vooti maa yi ka vooti saa yi kana bɛn kana ti yɔhim yɔhim ti ka ti vooti ba ka bɛ zaŋ chaŋ a yi lihi kom ŋɔ maa nambɔɣu din mali nambɔɣu pam domi n yɛn kala tiŋkpansi ban nyuri li Jinshaɣu nyuri li mi Manguli ŋɔ maa ka bɛ nyuri li Dalɔɣu ka bɛ nyura Yaɣayili ka bɛ nyura Kakpaɣayili ka bɛ nyura Zujuŋ din ka bɛ nyura Banvum din ka bɛ nyura a yi chani ti kpuɣi dɔhini n-kpuɣi Chanshaɣu din nim zaa kom ŋɔ ka bɛ nyura ka a shiri ku n-lihi din ka ti mali duɣura din ka ti mali ti binshaɣu kam kom ŋɔ n-kpalim ti domi ti fɔndi ni bi yɛn ni pɔmpi pɔmpi bi yira ti gomnanti daa promise ti one village one dam ti bi nya di zaɣ yinga gba to ka ti di yɛn kpam ti kpalim ti kpamba maa n-kpamba jaande n-tiɛha nyɛ jilima lan Akufo-Addo a yi kana ti lihi kom ŋɔ n-tiɛha a mi a ni tooi yɛli ti dahin shɛli a nimbili ni nya kom ŋɔ bɛ ti bɔhi a zaŋli tum tuma bɛ ti bɔhi a zaŋli paɣi a gbali gba amaa din ka tinim nyura. Amaa Naawuni yiko ti gba zaa mali nia ni ti sa be a ni be zaashe shɛli ka ti yɛn nyu kom ŋɔ ti mali alaafee. N tiɛha ti ku ŋmɛri kum maa shɛm nya ya a yina ti su lihi ti zuɣu domi ka binkɔbiri nyɛ ti gba ka fiɛri nyɛ ti. Ti gba mali nia ni ti sa ti leei toondaannima. Kom ŋɔ mi ti ku tooi nyuri li ka mali alaafee domi a ni nya kom ŋɔ di beni paai bakɔi dibaayi di yɛn naami domi ka tiŋ bihi nyuri li maa tiŋsi maa zaa. Ti ni ŋmɛ vidiyo maa ni pictures maa maa gba di nyɛya Tamale tiŋ puuni n bala amaa moɣali maa dola tinkpaŋa n tiɛha Tamale boba ni yaɣa zaa lala moɣali maa ni ka bi nyura amaa tuuli moɣali maa daa na nyɛla manguli moɣali ka di do manguli ka manguli yiŋ nim nyura amaa zuŋɔ ka kpaɣa yili Tamale tiŋ puuni ya polo ni ya polo sokam nyurilimi ka binshaɣu ko kpaɣa n tahari zaana ko kpaɣu amaa ti ninni Yuuni din garila bee yuma ayi din garila, gomnanti shɛli din kuli diri ŋɔ bee din labiri diri ŋɔ daa yɛli ti ni di nyɛla din yɛn extend water projects ka di paai luɣili kam hali ka ti nya ka di yina nti sɔŋdi tampuɣa n-sɔŋdi tampuɣa hali di daa ti paala saha shɛli ka a nya ka gomnanti maa yina nti mooni kaman yaa kom yɛn paala a daa naan po gba ni loori n-za station mooni ni o kpuɣi passenger. Ti zaa daa wum o mooda ka kpaɣi yili kanvuli gurigu m-mana yili chuɣu lala n-daa ku nyɛli. Hali ni zuŋɔ project maa ti bi nyɛli binshɛɣu bi niŋdi Tamale tiŋ puuni. Ti daa malila pompi kom nyura di lahi kani. Waterworks ka sokam daa mi ka kom beni. Zuŋɔ a chaŋ waterworks a bi nya binshɛɣu. Mɔɣu shɛli din doya maa Manguli mɔɣili. Lala mɔɣili maa di yi bi nyuura amaa last year la ti daa toomi n-ku tooi kom maa hali ka di ti naai. A nya bo? Ŋɔnim maa zaa ka yi mi ni yinim n-tu ni yi niŋ li. Gomnanti ŋɔ daa yɛli ti one village one dam yɛtɔɣa. N tɛha ti bi nya binshɛɣu m-pahila di daa bola gireedinima n-chaŋ nti labi daadaa mɔɣu kura n-yɛrigi taŋkpaɣu du baŋganima ka yi ni bi daala mɔɣa. A nya bo? Ka di niŋ maa n-tu ni ti lihira. So ti yɛn suhila kpamba maa, A yi mi ni ŋɔ maa nyɛla talahi a zuɣu. Ka a bi kpaŋ amaŋ ka di niŋ a nyɛla ninvuɣ so Naawuni ni seen bɔhi biɛɣu ni chiyaama. O ni daa ti a nam maa bee niriba maa ni daa zaŋ yaa maa ti a maa, tuumbo ka a daa zaŋ li tum. Di mali nambɔɣu pam. Shee biɛɣu neemi ka a nya ti manima bɛn kpabi bihi bɛ yaansi zuɣu bibibibihi bɛ ni zaŋ jɛrikannim ʒili ba ni bɛ chaŋ ti tooi kom na, ka bɛ ti tam su ba ka bɛ naan chaŋ shikuruti. Bia yɛn daŋ yibu chaŋ shikuru ka yɛn daŋ yibu siɣi kuliga. A tɛhi ni kuliga maa mini shikuru maa dini yɛn nani? Di zuɣu kpaŋ ya maŋa. Di zuɣu ka ti daa pii ya maa. Di zuɣu ka ti daa pii ya maa. Ka bɛ zaŋ ya chaŋ parliament ka yi ti po pɔri. Di zuɣu yi bi kpaŋ yi maŋa ka chɛ ka ti diri ŋɔ wahala nim maa ka ni di pun yɛla maa Naawuni samalila o yɛn bɔhi sokam shɛm o ni daa zaŋ o yaa tum tuun shɛli. Di zuɣu ti ni ku mali shɛli m-bala. Man di pun yɛla yi ti malila eh, sessions dibaayi. M bɔri ni ti chaŋ ti vooi kom ka labina nti zaŋ din pahi maa zaŋ ti a. Dini nyɛla interview, special interview ka di gahim ka yi di ko. Di zuɣu ku gbuba ka ti vooi kom ka labina. Wagwan the original star girl Tini yeah you're watching KFTV they do music premiere video premiere movie premieres everything stay tuned stay blessed big up to you KFTV original Wagwan. Pumpɔŋɔ ti second session maa ka ti yɛn zaŋ ti a maa. Ninvuɣ so ti yɛn zaŋ ʒila ŋɔ maa n tiɛha ŋun nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn chɛ ka a baŋ acting ni nyɛ binshɛɣu, camera ni nyɛ binshɛɣu. Bɛ ti ku bɔhi ni ŋun lee nyɛ kam bee bɔ n-lee nyɛ kamara n-tɛhi o yuli n-tu ni a boli. A lihi Manifest, Murazi Studios, Star Films n-ti pahi Lessons n-yɛn kali boys ŋɔ zaa sa ti saha ŋɔ ku saɣi ti. N tɛhi lala niri maa n-nyɛ the backbone of ninvuɣ shɛba zaa ni kali ŋɔ maa. Ŋuni n-wuhi ba tuma maa ka bɛ baŋ li ka chaŋ ti ʒini bɛ gama zuɣu n-tumdi tuma maa dira ka o nuu pa bɛ zuɣu. Lala niri maa n-nyɛ the youngest CEO ŋuni n-nyɛ Abdulbasit Kulichire. Ŋuni n-nyɛ CEO zaŋ ti Kulichire Films. Abdulbasit, a marhabi. Um, zuŋɔ ni ku bɔri ni ti lihi binshɛɣu bɔri ni ti chaŋ ti nya um, Camera mini di yɛli gola gola zaŋ chaŋ acting polo but tuuli ni yuna zaŋ a maŋ wuhi salo maa n bɔri ni a chɛ ka bi baŋ Abdulbasit ni nyɛ so bɛ ni dɔɣi a shɛm ni a ni yi shɛli polo na. Tɔ! N tɛha n poya ka paɣa ni a ni ti ma space ŋɔ maa on Tamale yɛla yɛla ni a ni chɛ ka program maa ka di chani tooni. N tiɛha nyini ŋun kuli yuunda mani n-nyɛ Abdulbasit Kulichiri. M maŋmaŋ yuli n-nyɛ Abdulbasit ka m ba yuli lee nyɛ Osman ka Kulichiri ŋɔ nyɛ family name. So showbiz Abdulbasit Kulichiri the CEO of Kulichiri Films and bɛ ni dɔɣi ma shɛm mini a ni kuli yɛli ni bɛ ni dɔɣi ma shɛm maa the CEO of Kulichiri Film. I'm a husband of two and a father of three. N tiɛha din kuli nyɛ shɛm m-bala. La. First ma paɣa eh, Makande bia ka a kuli yuuni ŋɔ maa. Okay. O chɛla yaaŋa. Eh, Abdulbasit chaŋ shikuru. O chaŋ. So ya ka a chaŋ shikuru zani? Actually, n zanila secondary school. Okay. And I wouldn't like ni yɛli ni n zani o because secondary school ka n zani. Just this year Okay. ka n lan joini eh, di maa Winneba. Okay. Eh, so din ni na bi naai maa is not part of Okay, eh, okay. levels. Eh, ka ni pun yɛla maa n bɔri ni ti chaŋ ti lihi eh, ti kpɛrigu kpɛrigu ŋɔ yɛltɔɣa. No. Bɔ n-lee kpɛhi a kpɛrigu ni? Simple. Ma ŋuna binshɛɣu din kuli kpɛhi ma kpɛrigu ni very simple di ka long procedure bi dɔɣi ma mi niŋdi li. Okay. Di kuli beni kamani bɛ ni kuli dɔɣi ka it's not part because eh, kpɛrigu kpɛrigu Dagbaŋ zaa di ŋuna m-bi zɔri di dabiɛm. A baŋ shɛli kpɛrigu bee binyɛr shɛli salima n act film. Okay. Bee kamani the idea of making movies. Okay. A ku bɔri di yɛlimaŋli zaa so yi ku bɔhi n yɛlima ni kuli chira yili ka di pili. Okay. A ku bɔri di yɛlimaŋli zaa kuli chira yili ka di pili so man ŋuna kpɛrigu ni di tuma zaa bi dɔɣi ma mi niŋ dini. Eh, a ni yɛli li shɛm ŋɔ di pa shɛli zaɣ muni ka a yɛli li maa kuli chira yili ka di pili. Bɔ zuɣu ka di pili kuli chira yili bee bɔ zuɣu ka a yɛli li laa? N ni yɛli li shɛm maa eh, Ma binshɛɣu kam malila din pili shɛm. Okay. Okay. But ti tooi nyɛri history of northern movie industry din pili shɛm. Okay. They quoted the date and how it started. Okay. A baŋ shɛm. Ka yeah, yes, since then maa din yɛn pili maa. Okay. That time maa gba bɛ daa na bi dɔɣi ti nima. But yɛn ka di pili ka Dagbaŋ kpɛrigu ku pili ka ti yiɣisina n-di n-zaŋ li tuhi. N kanna yin ka di pili yin ka di pili a yi lihiri piligu maa di ŋmanila bɛ yɛri kaman sandanim ka bɛ daa yihi mooli dini n-zaŋ ba chaŋ ti pili kpɛrigu. Okay. N yɛn ka di pili maa like it's a history shɛli ni ka n nya a baŋ ni shɛm maa so bɛ yi kpɛhi ka yɛn yɛn ka di pili maa like man dii ku tooi explain li pam din daa niŋ shɛm din niŋ shɛm din niŋ shɛm. But history maa ku wuhimi ni like they started it hali a yi yuli gba like first drama group maa dini n-che ka ti family maa puuni ka sokam ti nyɛ actor because then maa niriba daa kari idea of movie making so idea maa ni sheena m-bahi zuɣu ka o yɛn start li he couldn't announce it because so na kari idea ni o yɛli m-bɔ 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 di daa ku start mi kamani example yi ku gbaai shawara kaman m bɔri ni ti bee like second person bukaata yi na ku gbaai ma mini a ni ʒiya ŋɔ nyini ka yɛn yɛli gbaai ma ka n ŋmaai bini ŋɔ gbaai ma ka n niŋ ŋɔ so din daa niŋ ka bɛ ku yɛn start li at that time maa bɛ daa ku start li mi with ti yɛn ŋmaai ni nim noli m piri ba m piri nim ka m ba daa ku va ni o tuzobihi m ba piri nima ka bɛ start li ni o biɛli sani di bini ku start li and they started with m ba gomda. Okay, okay. For that credit, they started it with him. Eh, m ba gomda Naawuni mali n-tim ka o dɔni ka o ko nyɛ ŋun chaŋ chiyaama bɛ ban chaŋ maa zaa Naawuni zo m-ba na m-bɔɣi. Eh, pumpɔŋɔ yaa di ŋmanila a ni tooi explain li shɛm ŋɔ di wuhi ni a mi a mali knowledge about acting maa pam. Abdul Basir ŋuni lee nyɛ actor? Actor nyɛla ŋun paɣasiri so whether in radio drama, audio drama, eh, di maa video, stage drama, okay. Kama a yɛn like kama eh, you tell a story not only kan yɛra sali maa sɔrɔ ka sɔrɔ daa niŋla ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ but ni yɛn yɛla shɛli maa ka n zaŋli n di niŋli like in a verbal form okay. Amaa dini n nyɛ actor n tiɛha the best explanation and even actor di galisiya pam n na yuli a yɛli bɛ nyɛ movie actor okay. Because as example eh, mayor mayor yi office okay. Mayor yi office o be out of town a yɛn kana ti meet so then ma actor n bala okay. Ni wuhiri a shɛm nyɛma acting zami Acting zami, acting word maa din kuli nyɛmi kaman ka a tumdi so tuma. So tuma zaandi o. So tuma zaandi that's all. Okay, okay. Eh, so pumpɔŋɔ yaa, bo ni bo ka a yɛn nyɛ ninsali ni ka tooi boli o actor? A yɛn nyɛ binshɛɣu ninsali ni ka boli o actor? Eh, n di ku tooi explain li. I mean, m bi baŋ a ni bɔri acting shɛm. I mean, movie qualification shɛli din tu ni niriba bee a ni yɛn nyɛ binshɛɣu because acting needila ninsali kam. Okay. So di ka binshɛɣu din yɛn qualify a ka a leei actor. Actor neediri yinyara, di neediri pagɔri, di neediri jahi, di neediri nintari, actor needirila sokam. Okay. So every every creation, even tia, bua, every creation is an actor ni yɛn yɛli shɛm because film ni a neediri tia ni tia maa portray binshɛɣu di gba actor maa ya. N ni lan bɔri ni ti lihi binshɛɣu ti tudu ŋɔ na kpɛrigu ti wumiya ni sokam malila o groups ka di naan chaŋ ti laɣim be luɣ yinga ka di ʒini meeting nimaani. M ba baŋ a mi a mi di yɛla bee? Yes. Ti mali Nordra from Bengali North. Okay. There are other associations, but that one to me is not qualified to be like, but it's just like bɛ ku kpala third meetings ni bɛ helpiri taba in rehearsals or in other things. But ti mali mother groups ka naan che Nordra film ka din zaya ti actors in general ka mali Gali North ka di zaya ti actors in general. Okay. Yeah. Eh, so a ni yɛli shɛm ŋɔ, di wuhiya ni Nordra film maa nyɛla luɣ shɛli actor kam ni zimsi ni o be. Eh, ni bɔri ni n baŋ shɛm, lala Nordra film ŋɔ di mali kaman toondaannima ban gbubi ʒii maa ka di chana kaman executives laasabu, di mali la? These questions we don't need it. So, eh, ni yɛli we don't need it maa, every association, binshɛli ku ba binshɛɣu association there must be a leader. Di jiŋli kam ni ku mali li maŋmaŋ. Eh, di pa shɛli a bi nya daliri shɛli chaŋ nyɛla daliri shɛli zuɣu ni bɔhiri la di bɔhigu ŋɔ. Eh, ti wumla salo ni yɛri sambani ni kaman Nordrafim nyɛla laɣingu din galisi ka tooi deei actors pam, amaa di ka zalikpana din gbubi group maa, sokam ku bela di puuni o ni bɔri shɛm. No, so, eh, bi baŋ if you are done with your question, but so yɛla daa di bi niŋ yɛli maa. Nordrafim ku malila constitution, standard one, ka di govern li ka di chana. And even constitution eh, we put it on paper just in case we forget about shɛli maa bee just in case someone being stubborn you show that person ka zuŋɔ ka ti sabili constitution ni tooi beni ka ka paper ni constitution maa n-kuli nyɛla di chaŋ kpe chaŋ kpe. N niŋ ŋɔ ŋɔ, din niŋ ŋɔ, n ŋɔ ka ti bɔra ŋɔ, dini n-kuli nyɛ constitution, so di mali constitution. Okay. Yeah. N kam yaa ni di karim maa. N ŋɔ yaa. Bɔhigu din to niŋ ka a jina a shihili. But di simsi ni ti che ka salo maa ti ti daanfaani zaŋ chaŋ lala yɛltɔɣa maa polo. Di mali executives be acting maa puuni ka mali ninkura ka mali kpamba. Ti mi n-nyɛ kaman dabaayi ŋɔ sunsuuni a bɔri maa yuli n-ku be tiŋ puuni chani ginda. Ninsal mi sarigirimi. Lala sarigiri shɛli o ni sarigi ŋɔ maa, wula ka kpamba maa mali ni bɛ yɛl o bee wula ka bɛ yɛl o? A yi kana ti yuli a bɔri maa issue maa, man booni li ni some mere issue like some shallow bini n-nyɛ li. Actor n-nyɛ a ka a be North Afro. A purpose for being in the North Afro association maa nyɛla acting maa. A baŋ ni anything in your personal life is out of tinim maŋmaŋ behavior. A baŋ ni kaman a yi nyɛ actor you can decide n chaŋ ti example example a ni tooi nyɛ actor ka ku decide maybe even a even a nyɛ muslim ka di prohibit a ni a di ŋubi kochu a ni tooi decide ka ŋubiri kochu a baŋ di shɛm di bi kaɣalira ka chɛri a acting maa eh kpamba maa o issue maa ni kana ka bi kpɛ dinni eh ti kpɛla dinni ti bi yɛli ni o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa bee o ni niŋ binshɛɣu maa correct n-nyɛli but niriba per se n-ti che ka actors nuu be dinni maa. Actors din nuuri bi yɛn be dinni gba. Tamale tiligimi zaya. A mi a baŋ zaa, tamale tiligimi zaya. So yi kɔhiri kamantoonsi ka chaŋ ti zu, di bi wuhi ni kamantoonsi kɔhinim zaa nyɛla tayiɣisi. A baŋ zaa, kamantoonsi kɔhibu maa nyɛla di daguli separate ka naan che ŋun personal life bee a baŋ ŋun aibi n-nyɛ o ni chaŋ ti zu maa. So like niriba ni kpuɣili shɛm with your own concept n-ti che ka even Nordafin kpɛri din ni maa. Nordafin gba nuuri ka di ni his personal life issue n-nyɛ li. Amaa ka malaika mi n-nyɛ o n-tooi niŋ mistake shɛli polo kam and ti lan bɔhim ni o baŋ kaman yes as o ni be Nordafin maa di mi o yɛla. A baŋ shɛm ka bɔhim ni o baŋ kaman yɛli yi ti paagi o. Ti bi yɛn chɛ o alone ka o suffer la bini maa ti yɛn yimna all out n ti support like to protect our job dignity our ti ni tuma maa dignity ka ti protect maa niriba pam zuɣuri kpiya kaman ka bi chaŋ ti ʒiya ni ka gba maa niŋ like zuɣu kpin tali n bala n yɛra mi yaa yuli yuli la o yi niŋ bini like di taharimi a ni tooi kali ban zaŋ paɣaba ti puhi ya ŋɔ amaa di galisiya like n bɔri ni a di galisiya din chɛ ka bɔhindi maa yaa a yi wum actors maa pam a daa ni tooi nya ka bɛ shɛba nyɛ bɛ pam nyɛla radio presenters lala saha maa ni daa paagi bee lala bini maa ni daa niŋ a daa wum ka bɛ shɛba tooi yɛra bɔri maa nyɛla bee o tuma m-pun bala din nim maa ti daa wum li pam ka daa bɔri a ni jɛlinsi m-bala. Jɛlinsi n-nyɛ li and that's even foolishness ŋun kam nyɛ actor ka chaŋ ti ʒini yɛli lala N-ŋɔya a bɔri maa yi niŋ la ka nyin nyɛ actor bee actress ka chaŋ ti condemn like nyin ʒila tia zuɣu ka ŋmaari ba maa a baŋ ya shɛm sorry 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 nyin ʒila tia zuɣu ka ŋmaari ba maa a yɛli like o dignity shɛli ŋun ni luusiri maa di tiɛhiri luusi tabili a industry maa. Because a yi chaŋ ti galim a bɔri maa n-saɣi like n galim o tiɣi so ŋun beni yaa movie yi lahi yina gba o bee n-da because nyin maŋa ŋun chaŋ ti yɛli maa a chaŋ ti confirm yaa ni guy maa niŋ binshɛɣu maa in actors tuma ni a turi o maa doesn't a ni chaŋ ti turi o maa di bee like di bee n-che ka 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 yuli nyin special bee bimbo nyama a dini na bi yina Nyin ŋun chaŋ ti yɛri maa a dini na bi yina. Ni di yɛli ya bɛ zaŋ niriba bɛ ni zaŋ shɛba ti puhi ya ŋɔ galisiya maa, bɛ ni zaŋ shɛba ti puhi galisiya pam. But excuse me ka n kpe m ma bia ŋɔ yɛltɔɣa ni, there was a rumour Fansi Gada mi niŋ wula ka niŋ wula. Yeah, ti daa wum li pam. Eh, so ka di millions gariya but stardom shɛli o ni ʒiri maa. Yeah. Eh, Saturday maa Sama Kusi daa yɛli program ni. First, maa bɛ yuli gba ni ku neei shɛli na eh, ni mani ka niɛmdi bi nyɛla dagora ka di nyɛla ka shɛli o ni tumdi tuun shɛli maa. O mini paɣasara n-tumdi. Ka ti kana ni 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 eh, bɔmbɔ taxi driver nim nyɛla dagora bɔmbɔ so now they are saying musicians and actors. So yaa yi bi yuli n tuun shɛli ti ni tumdi maa ka maŋmaŋ mi paɣaba life ka di yi bi jaajiri ti jɛrim jɛrim shɛm kaman din chɛ ka yɛra niriba yɛri yɛrim pam ka a mi a nyɛ ŋun yɛri maa di pa shɛli ti ni a yi yuli kaman ti ni life suwa aba kaman ti ni ku saɣi niŋ binshɛɣu nyin niŋdi li Nyin niŋ li yaɣi. aba ni shɛli so nyin di goli goya daa bi lee paɣaba yaa ka a yuli bi yina ka so din ti yina ka a yɛr o and even as ni ʒi shɛli ŋɔ musulimi n-nyɛ ma hmm hali ni zuŋɔ man bi saɣi ti lala yɛtɔɣa ŋɔ in a way hmm man bi saɣi ti li n ku pirim n ninsal kpee zuɣu n di bee n nya taali Naawuni sani bɛ shɛhiranim nyɛla dini. Di saha nyin zaŋ ni Romo nyɛla bɔri maa n-niŋ lala o bi niŋ lala maa nyin ku bi saɣi ti ni o niŋ amaa Dama di shɛhira kani. Di ka shɛhira n daa diini ni goma ni n-nyɛ shɛli ka saɣi ti li m bi nya li so o bi niŋ man Ok, Abdulbasit kuli chira yɛli maa. Yes. Ni hali ni zuɣu ŋun bi saɣi ti ni a bɔri maa bɛ yɛli ni o tum tuun shɛm N daa ni diini. tumli di zuɣu ti ni yɛn niŋ shɛm. Ti zaa mi ka Abdulbasit kuli chira kamara maa nyaaŋa o lahi nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ comedian ka niŋdi comedy maa ka di biri pam. Chɛ ka ti chaŋ ti deegi o comedy zaɣ yiŋga ka kana ti zaŋ ʒii maa tuɣi. We dey hustle for the music, for the money, for the control. Marijuana is the healing. اللهم اشف مرضينا وارحم موتنا آمين اللهم اشف مرضينا وارحم موتنا آمين اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين Ok, pumpɔŋɔ ti ni fooi kom ka labina ŋɔ, Abdulbasit, chaŋ ti zaŋ ti ʒii maa tuɣi. And eh, excuse me, before ka ti continue, n dina n yɛli yɛltɔɣa shɛli about Abuamam issue maa. Eh, ma ni mali advice shɛli ni n ti niriba nyɛmi, like, a nyɛ yi ban yuunda, hmm, yi ban yuunda din niŋ nyin so nyaɣisim ni binshɛɣu din niŋ maa to ka wahala biɛla ka a yɛn di. Ka wahala bili ka a yɛn ti nyama yɛtɔɣa malila binshɛɣu yaa bɛ yɛli ni paɣa puuni a ni luhi doo daani maa a ni yɛ doo maa niriba pam bi mi bi so like niriba pam bi mi bi so bɛ ni yɛli ni laa bini maa niŋ ya gba aba niriba pam bi mi o shɛba bɛ ku bɛ ku wumla bɛ ni yɛli ni n-ŋɔ kaman ka bɛ to nyama Naawuni zuɣu zaawuni ŋɔ Man mini so chaŋla electrical shop ni ti ti da bini ka so ŋun bɔhi ma di yɛltɔɣa hali gba kaman nyam bini aari binshɛɣu so n-ku yɛli ma ni ui o beni ni o yidan maa ku kpɛmi na ti nya ma ka bɛ do o duu one ka so yɛli ma yaa ni ui hali gba ni bɛ yɛli ni laa ni bɛ yɛli ni o mali bihi pam ni o malila bihi ayɔbu ni bia kam ni o ma. A mi a nyɛ bi spreadiri issue shɛm bo di pa shɛli yaa Naawuni zuɣu ma ni nyɛ actor ma ni nyɛ actor for so many years ka a ti nyɛ ŋɔ maa ka ma yaa kaman a nyɛ a yi nyɛ ni tumdi tuun bɛ shɛŋa eh nyɛ yi di nyɛ actor bee public figure n ŋɔ like n ŋɔ n ŋɔ bi kpari nyɛ bee kaman yaa ka nyɛ n ku tooi lan ŋɔ yiŋ bɛ ti yɛli like bini maa di deerila suhi a ni tooi ku nya kaman ka so ka so dali n yɛrili N yɛrili kaman ka di ŋmanila kaman eh o nini n-ku nya ka yɛra yɛtɔɣa shɛli yaa Ka so din chɛ ka n taari maa yaa like I'm not supporting o ni niŋ binshɛɣu maa bɛn bɔmi ni yɛra yaa man zo eh saba ku si ŋahiri maa ni o zo na ʒini ka yɛlimaŋli niriba ni I will defend you ka zaŋ a kpe duu nti yɛli yaa a ni niŋ shɛm maa di bi niŋ bɛ din biɛri maa nyɛla yi ban be sambani ni yɛra fine ni like binshɛɣu din biɛri maa the day we went to the nayili maa bɛ ku ʒimi yaa Ni bumbo la bɛ pirigimi o ka fi o to fine bɛ pirigimi o ka fi o that's it pɛn shɛli ni ka pini o zabiri like a zabiri ŋɔ di ka bɛ yi ku pili li di yɛn bilimi a mi Naawuni ni niŋ shɛm ti o zaa like yeah yɛn ŋɔ the thing started on a lady maa mi yaa paɣa dimaŋ bili o zabiri ni so girl la n daa ŋmaai bini n nyɛ ŋun yɛn bɔhi mini bini like so yeah it was one of ŋun family. punishment a baŋ li shɛli so bini ku pini o maa ka bi naan zaŋ pinibu maa pa punishment bi kuli ni bi pini o like ya man bi like pinibu a di pa shɛli man 5 cedi n save maa man di pun yɛn chaŋ mi ti pini even even wasted man 5 cedi n save maa bee n 10 cedis bee bin bo so ya like punishment biɛni ti na ni bi pini o like ya bɔɣa niŋ zabiri maa. Eh, okay, Abdulbasir, chaŋ bɔha binshɛɣu. Yeah. Um, bia maa yi dali maa bee paɣa maa yi dali maa mm. o ni daa bɔri binshɛɣu ka chaŋ nayili maa a dihi tabili ni o nyɛli Yin-yang n-bala. Hmm? Yin-yang n-bala to a point o yɛlila yɛltɔɣa shɛli o ni a niŋ ni o na bɔri o paɣa. A a n na bɔri m paɣa that's a foolish saying ka o yɛli maa. N na bɔri N ŋɔla m paɣa. eh, a mini bia maa yi malila bihi ayi. Hmm? Naawuni zuɣu biɛɣu ni so yɛn zaŋ li mi tu hali bia maa bee n-tum so taali ka so ku bo o vuri ni o zaŋ li tu o. Nyin paɣa maa dignity mini bia maa dignity ka a saɣim maa. Listen, a ni tahi li nayili maa yaa, a yɛn na yɛn dihila a gɔri maa vi like to the highest bini. A bɔri maa n-kɔŋko ka a yɛn dihi vi o, a bɔrimi ni a dihi o vi ka di ti tɛɛri nyama nyini n-dihi a bɔri maa vi one, ma ŋun dihi o vi. Nyama, nyini n-dihi a maŋ vi ka ŋoli a maŋa, n-dihi a paɣa la vi, eh, ka dihi i bihi ayi la vi. Bihi ayi maa ka bo, ka bo yubiɛɣu zali ba. Bɛ ti zo na yaa, bɛ daa, bɛ daa, n-ŋɔ yaa, bɛ daa, Dagɔri daa golila a ma ka, ka, ka a ba zaŋ li tahi na yili. Di mi ku tooi kpi. Ti mini a pun ʒinimi like ka a yɛn a chɛ di tahili dunia ŋɔ hali ni biɛɣuni ti ya maa bɛhi ka o chaŋ ka niriba ti yɔhim o. Bini maa ni start ti ni zaa so na ʒi n like ti na ʒi n support a bɔri maa bee binshɛɣu but I don't know n bi mi guy maa ni tɛhiri binshɛɣu ka zaŋ hali ti chaŋ ni yili fine dali maa ni a ʒiya yɛra ni a ni kana maa a bi nya a ni bɔri binshɛɣu like bɔɣa bɔra you don't need it ah N ŋɔ yaa a nyini yɛn wuhi nayili maa bɛ yɛn di sara shɛli. A yi tahi bɛ nayili yɛn bi yɛri ya di pa samli ka a yi ni bi deei maa yɛn ku tooi tahi niri nayili nti nti bɔri ni yɛn wuhi ba ya ban gɔŋ ni yi pini o ka fi o fine a mini o n-daa pun ʒiya like a mini o ʒiniya n-dila a bini maa fi a biri o zabiri pinibu hali just a gba gbaam o pini o nimaani. A lihi yaa. Di yi o zabiri maa pinibu n-nyɛ a takahi a gba ku a mini o yɛn gbaag o Hali pini o a ka lihi fi o. yɛltɔɣa maa yaa Di ŋmanila bɛ yɛli n zo maa ŋun daa ʒimi ni laɣ shɛli bɛ ni deegi a bɔri maa mi sani maa, ŋuni n-tu ni bɛ zaŋ laɣiri maa ti. Listen, n ŋɔya pan suɣilo bɛ yɛmi yaa ni piɛɣu eh, ni nɔhi ata ni laɣiri so ka ka di bin reason nyɛmi ni piɛɣu maa bɛ bɛ zaŋ mali tiŋgbana Guy o ba maa n-lahi yiŋ o tiŋgbani bee ŋuni m-maandi li ka nayi yɛn deei bɛ bini ka a bɔri na ka samli n-nyɛ li hali yi chaŋ maa a niŋla samli ka o ŋɔ a pa gbana zuɣu gba. Di saha ni yɛli ni o kpe n-yɛra din ni ka a be. And so like I don't know the guy is frustrated o ku frustrate mi. Okay. M malila problem with binshɛɣu kamani kpɛŋ ŋɔ bɛ ni deei li nayili shɛm example bɛ charge la bɔri maa for Having an affair with someone's wife ni so paɣa ka o bo di zuɣu ka bi charge o a baŋ sa bɔ zuɣu ni o mini amiliya paɣa n bala eh ka laɣiri o like justice ni di yɛn be shɛli polo paɣa ŋɔ gba o gba ku mini amiliya paɣa n nyɛ o ka che ka o mini do so mali harika so o man yulimi justice ni di yɛn be shɛli di tu ni bia ŋɔ gba mali sam. Di saha di di tu ni to darigi o To darigi o ni di gba paagi o gba because yaa ka yin yaa n-nyɛ o, o mi bi force zaŋ o dɔni, o bi rape o, ŋun mini o understanding n-nyɛ li a baŋ zaa. So o gba mi ni amiliya paɣa n-nyɛ o ka ku mi amiliya paɣa di bi tu ni a chaŋ ti lahi niŋ lala. So niriba ayi yi shiri tum taali ka di ti nya yino ka bɛ yɛn punish ka yino maa ŋun ka taali. Eh, a ku tɛhi shɛm ŋɔ, man gba tɛhi li because Ka yino maa ŋun ka taali. ŋun ma maa ku mi ni amiliya paɣa n-nyɛ o. Ka chaŋ ti zaŋ o maŋ ti o. So di tu ni o gba mali sam. And who even knows din yina ka ti ti yɛri ŋɔ a ti bi mi din start shɛm. Zɔraba ni tooi gbaai sokam. Lala ŋuna. Naawuni chɛ ti taali. Ɛhɛn so o ni niŋ shɛm maa ŋɔ m bi di bi Eh, chɛ. Abdulbasit, eh, ti yɛn kpali maa bɔri maa yɛltɔɣa ŋɔ ni n-ti a ti saha maa zaa ni naai di ni. Eh, ti yɛn tuui program, ti yɛn tuui piligi program maa. Eh, n-tiɛha ti kali boys pam ka di nyɛ a ni wuhi shɛba. A ni wuhi shɛba ŋɔ maa zaa, a mini di pini a tuma ŋɔ maa puuni kamani award laasabu. Hmm. Ŋɔ yɛn tuma li maa. Listen, a nyɛ eh, NEA, like NEA daa promise me even this year maa that eh, ti crew maa bɛ ni puti ti categories but ti bi nya li. N mi nyɛla nomination but n na ʒi n-di award. And even that that nomination was big because nyam din niŋ shɛm bɛ ni yɛli ni bɛ ni sɔŋ n dari di maŋ maa, man niŋla so film visual effects. Example, so n-ŋmaagi o film gba ka zaŋda kaman ti niŋ aspect shɛli visual effects ka ŋun ti zaŋ li faali awards, Kumawood awards Kumasi. So ŋun zaŋ mi faali ni bɛ award o for for ŋun movie maa viɛlim ka ban yuli li hali kaman effects maa. Man daa kuli ʒimi nti nya letter ka bɛ nominate li ka ni man bi chaŋ ti faali kaman m bɔri bini n na mi nya nomination not even down here from south. From south. Eh, so mi nya bɛ na ʒi n na ʒi nyɛla award di mi chɛ ka n na ʒi nya awards maa movie shɛŋa ni niŋdi ka bɛ yɛn award ma maa yaa bi di ka award scheme kpɛ ŋɔ. Okay. Di ka award scheme any year any year eh, best actor best actress and director it was three this year ka bɛ na niŋ eh, traditional movie of the year movie of the year and eh, new act bee wula ka yɛn discovery actor of the year. Okay. Ɛhɛn so n na ka awards n tiɛha man kpaŋmaŋ pina kuli nyɛla ni mali n boys shɛba ka mali ba boast ŋɔ. N zaŋ ku ba ya. Ok ni bɔri ni n bɔhi binshɛɣu yaa ŋɔ maa dee nyɛla controversial ka pa controversial. A ni kpahim maa ya ŋɔ a mini ban tumdi tuma maa a kpee be bɛ ni? O bi so ʒi. Naawuni zuɣu ya ŋɔ ya ŋɔ ya ŋɔ studio beni. Oi. Yama niriba beni o. Yama o biɛli beni, o biɛli beni, Marvelous beni, Sule Juma. Marvelous, Marvelous nim ban zaa zaɣa daa mali combine kpalim maa. La. Eh, acho. Ya ya editor. O biɛli nim zaa zaɣa mali combine kpalim maa. La. Eh, chaɣa bi kpahi ti bahi waan. N sometimes they they che ka ka controversy n-nyɛ man ku mi like man ku mila m maŋ man man bi believe ni so mi camera ŋmaabu yaha because so na ʒin so na ʒin wuhi ma camera ŋmaabu a baŋ la shɛm man mi wuhi shɛba. Ok chaŋ kana m bɔri ni a kalima five movies yiŋɔ a nini ni ku tiɣi shɛŋa five a best five movies yiŋɔ. M mali nasara. Nasara. Nasara ŋun film nyɛli? Kuchiri films. Okay. Ka mali Asarachi. Okay. A Legacy. Ka mali Dabisi Biɛɣu. Dabisi Biɛɣu. Din ku duɣiri maa. Dabisi Biɛɣu bɛni. Okay. Ka daa lan ŋmaai movie shɛli m mali Buɣim Tɔbu Dali. Okay. Ka lan mali movie shɛli yeah di puuni lan gba bɛni. Okay. Man like movies okay like yeah. Eh, movie shɛli bɛni yaa n kanna movie shɛli bɛni di pa nyini ŋmaali din ŋuna yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yɛli nyini nyɛ best maa n bi dihili tabili bidib kpɛma ŋuni ŋmaali so wula ka ŋɔnim zaa bɛni Ai, my film maa, my John Carson kuli a bi yuli yo. Man kuro ŋmaa, yɛ biya nim ban zaa zaɣa daa mali combine maa kpalim ba. Eh? Though like what I'm saying, biya ni bi gɔri came over. Okay. They did very well. Like, and Zab Media, he's one of guys shɛba ni yuna kamaya o yɛli niŋ ma lahi yiɣisi. Ŋun nyɛ Zab Media ŋɔ? Kula ŋun ŋmaai bidib kpɛma maa m-be Sule. Okay. Like, at his age, to ŋun try ni o daari ti. Okay. Naa zuɣu mi bɛ sa, m be Sule naa zuɣu a ka ninkurigu tuma ka a tumdi maa so ti na mi naa pam. Like, at his age maa, kaman Hali man sani, man sani bi yɛli ni n kali crew ma yi yihi n mini n nyaandoliba noli n zaŋ o ŋɔ pa because ya looking at his age and o ni niŋdi binshɛŋa maa down here di bi niŋ simple because eh n tiɛha m ma sani kuli n nyɛ so nyɛla Afa Tahiru a baŋ li shɛm a mi yuli kamani this time improvement maa ŋun kama na nya Kaman ka o improve a ka o films doli ti films ban kpalim maa zaa daa daa like di ka discussion man ku yaa la Avatar so Avatar so yɛrɛ o bɛ yɛli simpa ka o ŋmaara. No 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 no. O gba ŋmahiri. Like for a mali ŋɔ yaa for now a ban for now yɛltɔɣa ka bi yɛri maa eh but To, di zaa viɛla. Eh, maa mi, Avatar nim baŋ a ti ba nim bɛ 3 gen. Eh, n niŋdi sulo gaafara. Di saha n kuma n kuma mi yɛ director ka maa bi yɛ ni bi dɔɣiri kpɛm o ba maa. Eh, ba like tina ku zaŋ ba mi ʒili duu ka yina ni ti tina chaɣi niriba ni neei binshɛŋa. Okay. Eh, pumpɔŋɔ ni bɔri ni ti niŋ shɛm saha maa ni daa kani maa. Yeah. Advice go. Ka a mali na zaŋ ti ban gba be tuma maa ni ka na yiɣisiri na, aside a ni boli ninvuɣ shɛba yuya ka bɛ daa pun be din ni ka ti kurigi ŋɔ maa. Ŋ-ŋmaya, Tamale bee Ghana advice one maa n-nyɛ li. Hmm? Bɛ ku dɔɣi ka a mali ti cross 18, you know the right and the wrong. Okay. A baŋ ni shɛm maa. So tuma mi ni be shɛm maa, just give it time. Okay. Ka focus. A baŋ ni shɛm maa, di gun chani ka ka yiɣiri labiri a nyaaŋa. A ku decide ni a yɛn niŋla ŋɔ, she go straight to the point. And man ni yɛn advice ba shɛm nyɛmi, di tu ni like guys maa bɛ niŋ creative. Okay. Amaa this time ti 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 crew maa eh, bɛ bi niŋ creative. So din bi niŋ creative maa chɛmi even ti yɛli ni bɛ bi yɔri ti ka ti yɛli ni bɛ bi yɔri ti maa pala shɛli like ti ni maŋmaŋ bi niŋ creative. A baŋ if you create new thing ka charge so ni o yo new thing maa zuɣu o a yɛn nyami ka o gba zaa yo. But dali lan ti ni chaŋ ti ŋmaai bɛ bɛ di kaya. Ti ni lan labiri ti ŋmaari asarachi ŋɔ the same bini ka tiŋa but di tu ni classes maa chana but ŋun yi nya ka a ni daa ku ka a shɛŋa ka ti lan kana ŋ-ŋɔ maa like hali a yɛl o ni o yo a moo gba a bi nyari di understanding kaman mani m bi mi dee shɛli ni kaman mamaŋa ni ku gbaai movie edit ka di nyɛla ka shɛli n yɛlimi yaa hee a bɔri ni n edit a movie shɛli a amount paagi ŋ-ŋɔ a amount ni bi paai n ka problem you can work with, work with Kuchiri films a baŋ ni shɛm ma di zuɣu ka boys maa beni maa eh but a bɔri ni man maŋmaŋ n kpe a movie ni man malila n standard a yi meet li ka m mini a tum a yi bi meet it for the sake of ni yɛn di n family maa I will shoot for you eh but man boys beni A mi understand ni shɛm maa bee? Okay. So din kuli nyɛ shɛm m-bala. Advice maa nyɛla zaɣ yinga. Ni kuli yɛn advice so the same thing o yɛn mila ni yɛn yɛli shɛli maa. Okay. Eh, chɛ ka yi niŋ creative. A ku niŋdi creative pahi a tuma ni ka zaŋ yɛlimaŋli doli a customers. Okay. Ka zaŋ yɛlimaŋli doli a customers n-ti a ni nya ka yɛlli kam taɣi taɣi. Okay. Abdulbasir, ŋuni ŋun ka yɛn puhi ka ti kurusi? So n kuli puhila ŋun kam yuuni KFTV this time ka puhi eh, M ba ni ma, n puhi a Faasima, ka puhi m ma Makande, n puhi m ma Faati pahi n-ti a bɛ daalibarika ni ka n ti ʒiya maa, ka puhi maa mi n wundaba maa laa Yura Yura Wesi, m puhiri Abida Faika nti pahi Mustakima. Mwah! Maa gba nyɛ interview maa ni chaŋ shɛm. Ti di na bɔri ni interview maa ku chani lala, amaa saha maa n-lahi kani. Ti mini Abdulbasit Kuruchire pɔhim yooi tab maa. Kpe ka ti yɛn zani ka puhi ŋun kam gbubi KFTV ka puhi Kuruchire Films zaa sa, ka puhi ban be Kantini yɔma n ku gbubi ti shɛm maa gbubi ya ti lala. Alaamisi dali kam program maa nyɛla din yɛn paari a na ka a diri anfaani. Kuriga awɔi ti ku ŋme n-tɛhi din bela screen zuɣu ka a lala hali ni kurigi pia. Man ŋun yɛn che ka di paari a saha shɛli kam maa n-nyɛ Sulemana Mohammed Amin Bamba, tuuli Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba diɛma naa n-chɛbisiya. Wagwan the original star girl Tini here. You're watching KFTV. They do music premiere, video premiere, movie premieres, everything. Stay tuned, stay blessed. Big up to you, KFTV. Original. Wagwan.